Анаабыр улууһугар Сааскылаах нэһилиэгэр саҥа чааһынай оҕо саада аһыллан сиэр-туом буолла. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ дьон-сэргэ бүттүүн кыттыста. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүн. Оҕо саадын аһыллыытыгар улуус дьаһалтатын бастакы солбуйааччы Зедгенидзе Валерий Владимирович, Сааскылаах нэһилиэгин баһылыга Лаптев Евгений Ильич, үөрэх салаатын үлэһиттэрэ, төрөппүттэр, оҕо саадын үлэһиттэрэ бары кыттыыны ыллылар. Күнчээн оҕо саадыгар күн устата күнүскү кэмҥэ утуйуулаах барыта аҕыс оҕо сылдьыаҕа, манна үс үлэһит, иитээччи, повар уонна рабочай оҕолору көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ. Күҥҥэ оҕолор түөттэ аһыахтара, төлөбүрэ күҥҥэ биэс мөһөх солкуобай. Онтон кэлин Саха Республикатын правительствота чааһынай оҕо саадтарыгар сылдьар оҕолорго биирдии бэйэлэригэр субсидия көрүллэр программата олоххо киирдэҕинэ хас биирдии төрөппүккэ төлөбүр төһө эмэ чэпчиэҕэ. Прасковья Николаевна Туприна үйэтин тухары олоҕун оҕо иитиитигэр анаан кэллэ. Пенсияҕа таҕыстар да сынньанан олорон хаалбакка бу күҥҥэ диэри эдэр үлэһиттэргэ ис дууһатыттан баай уопутуттан бэрсэр. Оҕо ахсаана элбээн турар, детсадынан хабыллыбатах оҕо элбэх. Онон биир энтузиаст Белоусова Анастасия Егоровна бэйэтин баҕатынан бу биһиэхэ көмөлөһөн оҕолорго бу үчүгэй баҕайы кырачаан да буоллар аҕыс миэстэлээх детсады арыйда. Төрөппүт Елена Хрисанфовна Большакова бу курдук кэпсиир. Биһиэхэ үлэлиир ийэлэргэ бу наһаа туох туһалаах детсад буолар. Детсадка бу биһиэхэ той миэстэ көстүбэт. Дьэ бу понедельниктан барыа диэммин үөрэн көтөн турабын диэххэ. Гаврил Толбонов, Алексей Апросимов, Саха телевидениета, Анаабыр.